Diyos maray na banggi, maluhod po para sa orasyo and perata. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong nilalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangipudigdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong nilalang. Day mi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit. Huli ka na sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan mi na ang padusang balik. Kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagosan labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtukang bulkan na siniba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaganing kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin nga mapagrugarin sa pibigro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong nilalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto And Mary, she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among Hail us. Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. And glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Ngunyan enot na Domingo kan Kwaresma, isabay man niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat kahagadan ni Yani Padilla and family, ni Carl Macho Mayor, kan Olagero family, Sarong Anonymous, for passing the CLE board exam by Maria Antoinette B. Losada. For passing the CLE board exam criminology licensure exam by Verses Renz Rick B. Special intention, kahagadan for complete healing and full recovery of Samantha by Samantha Mendoza, for fast recovery of John Bon Layton by Rosalie Arsigan family, for successful knee surgery of Eleanor Carrion by Dr. Jean A. Merandilla. Asin man sa mga mina, sunod na kalag ni Roy, kahagadan kang Miraflores family, for the 10th death anniversary of Cesar by Cabrera Auster family, Domingo by Martinez, Bejerano, and Rivera families, Mimay and Joaquin by Luna and Del Villar family, Arnedo and Arcelida by Pacheco family, Pedro and Chofila by Saldivar family, Celestino Sr. and Elena by Carlota Wilkins, kalag ni Leonarda, Martin, Michael Angelo, asin sa kabos na kalag sa purgatorio.
Matindog na po ang gabos sa pagpuan. Sa Diyos ipagkamo, sa iya magsarama, sa Diyos sa tuyang Ama. Kataliwanag, asin magparaklit, sa Diyos na nabuhay, sa Diyos sa tuyang Ama. Asin tumulo, sa Diyos ipagkamo, sa iya magsarambag, sa Diyos sa tuyang Ama. Good evening. Good evening, Father. Sa rong komunidad, kita nagkakatiripon sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mitbidontaan sa tuyang mga pagkukulang asin pagkakasala sa tubang nin mahal na Diyos. Ihaga din inintawad, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya, udok sa buot sa rabay tabi kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamilbi sa kakurangan tan Diyos. Maherak malugod sa to. Ang Diyos na makakamhan, pakapatawada, ang sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan, warasan sa mo, nahuli ka ining taon-taon nagawi kan sakramento kan Kwaresma, magtalubo kami sa pagkasabot kan misteryo ni Kristo, asin makaarog sa mga bunga kaini sa angay na pagkabuhay. Uli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadawag niya to ang sinugo ni Moises, ang mga tao na idulot sa Diyos, ang enot na bunga kan sa indang tinanom, bilang pagrumdong kan inagihan kan sa indang mga kamagurangan, mga pagsakit sa Ehipto, ang pagligtas ni Diyos as inandagang panuga na sa indang pinag-eerokan sa kwad paman. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Deuteronomio. Kukuwaon sa indo kan padi an basket, asin ibubugtak niya iyan sa atubang kan altar nin kagurangnan na sa indong Diyos. Dangan sasabihon nindo ini sa atubang nin kagurangnan. Sarong paralakaw na Arameo ang sakong ama na nagduman sa Ehipto, kaibaan sa iyang pamilya tanganing mag-erok duman. Kadikit sa nasinda na nagduman,
Alagad nagdakul sinda, asin naging sarong mapangyaring nasyon. Pinasakitan asin inapi kami kan mga Ehipsyo, patin pinirit na magtrabaho siring sa mga uripon. Dangan nag-agrangay kami sa kagurangnan, ang Diyos nin samong mga ginikanan. Dinangog niya kami, asin nahiling niya ang samong pagtios, kasakitan, sagkod kaapihan. Hulikan sa iyang dakulang kapangyarihan sa kakusog, asin huli kan dakul nangangalasan sa kamangirhat na mga bagay na sa iyang ginibo, ilinuwas niya kami sa Ehipto. Dinara niya kami ligdi, dangan itinaosamo ang dagang ini na mayaman sa gabos na bagay. Kaya ngunyan, dinadara ko sa kagurangnan ang mga enot na bunga kan mga tinanom sa daga na itinao niya sako. Pakasabi ka iyan, ibugtak nindo ang basket sa atubang kan altar, dangan magsamba kamo sa kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ibahan mo ako kagurangnan, kung ako nasa kasakitan. Ibanhan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Makakamhan, makakasabi sa kagurangnan. Ika ang sakong pailihan, sakong bantayan, sa kuyang Diyos na sakong sinasarigan. Ibanhan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Mayong karatan na maabot sa imo, mayong kadahasan na madulok sa imong erokan. Hulita ibubugtak nin Diyos ang sa iyang mga anghel, tanganing atamanon ka, sa ka man magduman. Ibanhan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Dadarahon kaninda sa saindang mga kamot, tatibaad tumama sa kagapuan ang sa imong mga bitis. Ang mga leon sa kahalas, sa imong tutungtungan, ang ugbonin leon asin ang rimoranon, sa imong titikmak-tikmakan. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Ililigtas ko siya, hulita ako sa iyang namumutan, olay nin kagurangnan. Aatamanon ko siya, hulita aram niya na ansa kungaran. Kung apodon niya ako, sisimbagon ko siya. Iibahan ko siya sa kasakitan, ililigtas ko siya asin o umawon. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Sa ikaduwang babasahon, sinasabi na ang si Isay man na magpahayag na si Jesus na kagurangnan, asin nagtutubod na siya binangon kan Diyos hali sa mga gadan, makakaligtas. Sa mga tataramon ni San Pablo, kita pinapatanida na umapod sa Diyos, huli ang gabos na nag-aapod sa ngaranin kagurangnan, makakaligtas kung initudok sa puso. Himateon niya to ani kaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ang sinasabi sa katugunan iyo ini, ang tataramon nin Diyos arani sa imo. Yaon iyan sa imong ngoso, saka sa imong puso. Buot sabihon, ang tataramon nin pagtubod na samong ipinaguhulit. Kung ipinapahayag mong si Jesus, iyo ang kagurangnan. Saka minatubod ka sa imong puso, na binuhay niya liwat ni Diyos sa mga gadan. Makakaligtas ka. An si Isay man na nagtutubod nin tudok sa puso, nagiging matanos sa Diyos. An si Isay man na nagpapahayag, kan pagtubod niya, nakakaligtas. Nagsasabi ang kagurangnan, mayo ni si Isay man, na nagtutubod sa iya na mapapasupog. Mayo ning kalaenan, an mga Udiyo, asin an mga pagano. An kagurangnan, iyo an kagurangnan kang gabos. Saka tinawan niya nin dakol na biyaya, ang gabos na nag-aapod sa iya. Siring sa nasasabi sa kasuratan, ang gabos na nag-aapod sa ngaraning kagurangnan, makakaligtas. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagrokyaw kan banan na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naghali si Jesus sa Jordan, pano kan Espiritu Santo, giniyahan siya sa kalangtadan kan Espiritu Santo, kan siya papuni na. 40 aldaw siya duman, asin pinagsugutan siya kan demonyo, dahil siya nagkakan sa bilog na panahon na iyan. Kaya nagutom siya nin marhay, pagkatapos kaiyan. Sinabihan siya kan demonyo, kun ika an aki ni Diyos, pagbuutan mo ang gapong ini na maging tinapay. Nagsimbag si Jesus, nasusurat, bakong sa tinapay sana nabubuhay ang tao. Dangan dinara siya kan demonyo sa sarong halangkaw na lugar, saka ipinahiling sa iya ang sarong kimat. Sa sarong kimat nin mata, ang gabos na kahadean kan kinaban. Itatao ko sa imo ang gabos na kapangyarihan asin kamurawayan na ini. Ang sabi kan demonyo, ini gabos, itinaos ako asin itinao ko, itatao ko sa kiisay man na buot kong tawan. Ang gabos na ini sa imo na, kung sambahon mo ako. Nagsimbag si Jesus, nasusurat, sambahon mo ang kagurangnan mong Diyos, asin siya sana, ang sa imong paglingkudan. Dangan, dinara siya kan demonyo sa Jerusalem, sa alituktok kan templo, asin sinabihan, kung ikaan aki nin Diyos, lumampaw ka, ulitan na susurat, pagbubutan nin Diyos, an sa iyang mga anghel na atamanon ka, nasusurat pa, sasaluhon kaninda sa indang mga kamot, patibaadan sa imong bitis tumama sa kagapuan. Alagad sinimbag siya ni Jesus, nasusurat man, dai mo pagsugutan ang kagurangnan mong Diyos. Pagkatapos siyang sugutan kan demonyo sa manlain-lain na paagi, binayaan siya kaini sagkon na uminabot ang tamang panahon. Mga tugang kong namamutan, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Good evening. Good evening, Father. Pakigreet po kan sa tuyang katain na good evening. Good evening. Sabay sabi salamat, tayaon ka. Salamat po, tayaon ka mo. First Sunday of Lent. Every first Sunday of Lent, nadadangog po niya to ang istorya kan pagsugot kan demonyo kay Jesucristo duman sa lantad o sa disyerto. Igwang tulong tentasyon na inatubangan sa tuyang kagurangnan. And I suppose these are the same temptations that we are confronted with ngunyan sa kinaban. Temptations of power, wealth, and security. Magayunon ta, sa paagi kan nadangog niya tong istoryang ebanghelyo, tinawan kita kan sa tong kagurangnan, kiihemplo, asin magayon naaarugan kung paano niya to dadaugon ining mga tentasyon na ini sa satuyang buhay. Si Father Jerry Orbos, sabi niya sa sarokan sa iyang mga homilies, power, money, or wealth, and security, which represents titles and positions that we want in life, are the fruits of life. Bunga kan buhay. But God, family, and friends are the roots of life. Gamot kan buhay. We can manage without the fruits. Pwede kitang mabuhay na day ang mga bunga kan buhay. But we can never stand without the roots. Without God, without family, and our friends. Mga tugang ang tentasyon sarong realidad sa buhay. Temptations are real. In fact, it's all around us. Unless we accept that there is temptation, unless we accept that there is that devil who would like to tempt us, we cannot overcome them. Dahita ini madadaog ang tentasyon, kung dahitang aakuon, nayaon ang tentasyon sa satuyang palibot. May saro kay itong 65 years old na lalaki. He was bragging sa iyang padiho na, ako ngaya, kang nag-edad akong 65, dahil na ako nagkakasala. Do you believe that? Pag nag-65 ka na, dahil na dasang tentasyon. In fact, he was telling his kumpare, sabi niya, kang nag-edad ngaya akong 62, hinali ko na sa pagsigarilyo.
Ano nga yung sekreto pa di? Ay willpower lang. Determinasyon, conviction. Nasasabihon mo sa sarili mo na habo ko ng magsigarilyo. Nahali ko. Willpower. Kang nag-edad akong 63, ang hinali ko ang pag-inom nin alak. Maski anong klaseng arak, day na ako nagiinom. Ano nga yung sekreto? Will. Power. Kang nag-edad siyang 64, ang hinali niya sa iyang bisyong pagsugal. Another secret is will, power. Aram kan padihon niya na chick boy siya, babaero. Paano ngaya supang babayi mo, nahali mo naman ngaya? Dahil mo ngaya pagsabihon sa kung willpower pa. Sabi kay itong padihon, bako na ngaya pa di willpower. Power, failure. Mga tugang, temptations require willpower. Determinasyon, conviction, tanganing madaog mo ang tentasyon. And let us accept that temptation comes at the least expected times and ways. It comes to us in a very subtle and cunning way. Day po minapahiling ang demonyong may sungay, makanuson. Taday ka man niya madadara. Pipaagi kan demonyo an sa iyang tentasyon sa mga magayono na bagay. Kwarta na nakabarag, cellphone na nawalat sa laog kan simbahan, wallet na nawalat. Yan. Pading gwapo. Bako ako ito. Hiyaon po sa palibutan ang tentasyon. It comes to us in a very subtle and cunning way. Kaya sabi baga po kan mga gurang, kung hain ang debosyon, yaon ang tentasyon. Kung noarin lugod ngaya ako, Father, nagpaparasimba na sa kalugod ngaya, grabe ang problema ko. Nadidisganaro na ngaya ako sa sakuyang buhay. Kung noarin ngaya nagsimba ako sa kalugod ngaya ako nagkasala, tanahiling ko sa atubangan ko ang sulog. Oh, iyo na ini. Hiling na ngaya sukalag. Diba? Oh, sabi kang sarong burang na nakahuron ko, digdida po sa simbahan, mas dako lang demonyo. Oh, sasabihan ka, pagturog-turog na ngo na ngaya, haloy pa man ang sermon ni Father. Oh, ili nga ang kataning mo tanatin tarana. Diba? Yaon po. And temptations are real. Sabi ko nga ni po kayan, totoo po ang tentasyon. It's all around us. The problem is, we always make justifications, kaya nadadara kita kan tentasyon. We rationalize things sa buhay ta. Sasabihon ta na, sapagkat ako'y tao lamang. Yan. Ang tao'y marupok, kay daling lumimot. Nakasimba pa sana, nagluwas pa dyan sana sa puwertahan, nagpuuna naman paglibak. Bata ang tiglilibak, supadi. Totoo ba po yan? Yes. Diba? Everybody is doing it, so I might as well do it also. Tigigiribo ba nga ngaya kang kadaklan? Man ngayang gibonin dati. Gibuhon ko naman dukod. O pag-eleksyon ngaya, ang kwarta sa bulsa, ang boto sa balota. O pag-eleksyon ngaya, perming may 500, perming may 1,000. Naglilibot na ngaya sa leader. O alangan man ngaya, Father. Di ba? O, yung bagang mga justifications na kaya kita nadadarakan tentasyon. So ano dapat ang sa tuyang attitudes towards temptation? Number one, we should always tell ourselves that temptations can be avoided and overcome. Kaya ta pong lampasan, kaya tang daugon ang tentasyon. Paano ta po yan gigibuhon? We avoid the occasions of sin. What are the things, who are the people, and what are the places that we go to that will bring us to sin? Anong mga bagay ang nakakadara sa imo sa pagkakasala? Baka ang cellphone mo, maski nagmimisa, tigagamit mo. Baka ang cellphone mo, dahil kang may access sa internet, nakaka-explore ka kung ano-ano sa cellphone mo, pornography, for instance. Di ba?
Who are the people na nakakaibahan mo, na nakakadara sa imo sa tentasyon? Avoid those people. Sabi nga ni sa post sa Facebook, avoid negative people in your life. She says, yung mga tawong pag nahihiling mo, raot na tulos ang aldaw mo. Iwasan mo sinda. Anong mga lugar na kung sa'y nagduduman ka, nagkakasala ka. Baka pag naglakaw-lakaw ka dyan sa, anong aning apod ka, Boulevard of Broken Dreams. Anong apod ka yan dyan? Ha? Sawangan. Baka iyan na lugar na iyan, permikang nakaarog kaya. Imbis mag-walking, iba man ang tigigibo mo, jogging na. Avoid those places. Sabi kayan kan sarong librong nabasa ko, pag nagdulagda po kita sa tentasyon, when you flee from temptation, be sure you don't leave an address or CP number. Ang iba, titao pati sa Instagram, sa Messenger, aram niya ng bawal na relasyon. Diba? Tigtao mo pa sa CP number mo. Bangang pang kita, paborito hon taso kanta ni Eva Eugenia kay ito. So ang title, Tukso, Layuan Mo Ako. Yung tipong, pag video 5, permi ko ininadadango, kay rami ng winasat na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng puso sinugatan, o tukso, layuan mo ako. Dapat arog ka yan. Pag natitintara, tukso, layuan mo ako. Ang iba kaya sa tuya, tukso, lapitan mo ako. Tig-imbitaran pa. May paduro date pa kang Valentine's Day. Kadua, pangadji. Kapag kita da po nangangadji, nagsasarig po kita, bako sa satuyang saliring kusog, kundi sa kusog nin mahal na Diyos. Sa iya kita nagsasarig. Sabi kayan, it is better to be a coward in temptation and flee than try to be a hero and fall. Maray pang sabihon na talaw ka, ubuntol ka sa tentasyon, kaysa mag-isug-isugan ka, malaga pa ka man sana. And so we really need to pray. Barsahon ta daw pong sarabay. Pray that when you have the opportunity to commit sin, you will never have the courage. Yaon ako ta sa wallet, nawalat, day man na nakahiling, day mo ara, may CCTV pala. Inuli mo na. Several times nang may nagdidig nagbabalik, na, Father, nawalat ko ngaya po sa cellphone ko, day na nakukuha. Kuta na pag-arog baga kaiyan, pibalik digdi sa opisina o digdi sa mga nagsiserve. Tanganing makuaman po kayo, tumakahirak man. Yan. Mapagalon magpara-search sa, susog sa CCTV. Diba? Yaon na. Sana dahil ka magkaigwang kusog na buot, na darahon mo pa uli. So bako mo man na wallet, bako mo man na cellphone. Diba? Uni pa, pray that when you have the courage, you will never have the opportunity. Ang guton ka sa sarong tao, gusto mo na siyang i-bash o pakarauton sa Facebook. Yan. Sana, dahil ka magkaigwang oportunidad. Sana dahil ka matawanin oportunidad. Ang pangtulo is sacrifice. We were told or reminded last Ash Wednesday na saro kan mga best expressions kan sa tuyang paghingowang makisumaro sa pagsakit tasin kagadanan kan kagurangnan. Saro kan ekspresyon kan sinasabi tang self-denial, iyo po ang fasting and abstinence, including good works. Pero ano ang giniributa last Friday? Nag-walking ako dyan sa Boulevard of Broken Dreams. Yan, Sawangan Park. Yan.
may mga krus, ay, nahiling ko, pwedeng karahong ki barbecue. May krus sa among, pero sige so karahong tag barbecue. Ano ya kung nangyayari digdi? Oo, diba? Kang Friday, kang Wednesday, mas dakol ang yaon dyan, o nayaon sa inuman, o yaon sa video 5. Pero may mga krus sa among. Kaya sabi kan sarong padihon ko, kaya ngaya ako, Padre, dahil ngaya ako nagpa-krus. O, tangani ngaya makakaon akong karne. Sala man giraray na kaisipan. Diba? Nahiling nindo kung paano nagtitintar ang demonyo? Ha? Paano kita titintaran? O, bako, ang tigahagad sa to, self-denial, fasting and abstinence, bakong fast eating. Ang giniribo ta, fast eating, bako man fasting. Diba? Sabi kan iba, maray man ngayon, ngunya na kores, mamasadit-sadit ngayon ako, Father, ta maka-diet ako, ta ma-fast and abstain. O, bako pong diet, kundi dying to oneself, including good works. Iyo nga ni, nagtabang sa kapwa, pero nakapost sa social media. O, so ano man ang merit na makukuata po kaya? We should do all these things. Ma-procession kita sa Holy Week, ma-sakripisyo, ma-pilgrimage. Let us do them not for pakitang tao purposes, but with clear intentions and motives. Sabi kaya, no to external observance, but to interior disposition. Kang may narumduman akong istorya. Pag Ash Wednesday kaya, may saraw akong eksperyensya as a new priest. Kang bago ako kay Padi, 27 years ago. May nagpa-impose nin cross sa iyang forehead. Pero pag abot po digdi sa inutan, sabi kay itong babae sa kuya, Father, may request po ngaya ako sa imo. Pwede ngayang salit sa ng krus ang ilaag mo. Mararaot ngayang make-up ko, mapa-opisina pa ngaya ako. Yan. Sabi ko, what an irony. I was about to tell her, remember that you are dust, and unto dust you shall return. Girum dumatawo na ikaabo, asin sa abo ka mabalik. O, kaya ang ginibo ko po sa iya, tanganing magirumduman niya itong aldaw na ito. Sabi ko duman sa babae, girumduma madam na ikaabo, asin sa abo ka mabalik. Yan ang data po paglingawan. Abo lang tayo. Kaya wag tayong abosado. Wag aborido. Para pagdating ng panahon, hindi tayo abonado. Wag abusado, wag aborido, para hindi abonado. So, namumutan kong mga tugang, ang tentasyon po in itself, per se, is not a sin. Bako kasalan ang tentasyon. It becomes sinful when we succumb to it. Kung minapadara kita sa tentasyon, that's the time na nagkakasala. So, hate the sin, but love the sinner. Hate the sin, but love temptation. Why? Because temptations are valuable and important. They are tests of love and obedience. Opportunity for us to make a choice. To be for Christ or to be for Satan. So, ngunya na panahon, in Quaresma, let us lend ourselves to God this season of Lent. Let us be on the side of Christ, the victor, not on the side of Satan, the loser. So, it's your choice. It's your choice to make. I hope you will choose to be with Christ so that we can also be deserving of sharing in His victory, His resurrection. Amen? Amen. Sa ngaran ka nama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog kita, maugma po niya itong ipahayag an sa tuyang pagtubod. Tutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit, asin kan daga, asin kay Yesu Kristo, aking buktong niya, kagurang nanda,
ipinangidam muli kan Espiritu Santo, namundag kay Berhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin inilubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay, liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos sa mga makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad kan mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa pagrumdum kan 40 aldaw na ang kagurang na nag-erok sa disyerto, asin nakipaglaban sa mga marumpot na kapangyarihan, agadon niya to sa ama na Mateo nan sa tuyang mga pamibi, mantang pinupunan niya to ang pagbaklay sa Kwaresma. Sa kada petisyon, masimbag po kita, kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi, tanganing ang simbahan sa bilog na kinaman, urog na ang mga yaon sa mga nasyon na yaon sa makuring pagbalo, huli kan mga kasakitan, magdanay na pusog, asin magluya, di ay magluya ang buot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang panahon na ini maging dala ni makipag-ulian asin magtalubo para sa tuyang mga komunidad, mga familia asin mga katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makatalanhok ang tataramon kan Diyos sa puso kan mga tinutukdoan, dapit sa mga pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, dai magluya sa pagtubod, kundi mamatean ang karahayan kan Diyos sa pagmakulog kan mga nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadanyatong katuod na tinandaan kan krus magkamit kan kaugma na daing kasagkoran sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, pinunan na niya mo ang Kwaresma sa paglakbay sa pamibi, pag-ayuno asin paglimos. Magdanay kasamo sa samuyang mga pagbalo asin sugot, asin lilikay mo kami sa maraot. Kuni ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matindog na po ang oras. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako mandugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan na atang sa imong mga kamot para sa kaumawan na sin kumarawayan kan sa iyang aran para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, gibuha kaming angay asin maninigong magdudot, kaining mga atang nahuli kaini nagseselebrar kami kan kapinunan kaining ginagalang na panahon kan sakramento. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa into. Asin sa imong Itaasan espiritu. mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan. Banal na Ama,
Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Na sa 40 aldaw, nag-aayuno sa mga kinabano na kakanon, pinapabanal niya ining kaugalian sa paaginin pag-ayuno, asin naglilikay sa gabos na padagkakanhalas kay itong panahon, natukdoan kaming daugon an kalapaan nin karatan, tanganing sa pagselebrar kan Misteryo Pascual sa banal na paghurup-hurup, katapos-tapusi makabalyo kami sa daing sagkod na Paskwa. Kaya kaiba, kan kadakul-dakul na anggeles sa sinsantos, nagaawit kami sa imo, kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Diyos din mga hukom, alangit na sinagang, panokan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Malanan at pinaningning, sa ngaran ng Pangurangnan, o sana sa kaitaasan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanangganan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagkua siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini, an sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siringman, pakapamanggi, sa pagkuanya man nin kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tayni an kalis ken sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini an paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubot. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sinpagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakadakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak,
ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, eraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod, kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Kami padarahas sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, Yesu Kristo ang kagurangnan ika na nagsabi, katuninongan, winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, haripaghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay,
asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po niya na ihiras, sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya ligdid na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana sinan sa kung kalag, maomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
man po ang gabos, pamibi sa hobeleyo. Amang langit noon, ang pagtubod na iwinaras mo sa mo na sa imong aki na sa Kristo sa muya tugang. Asin ang kalayonin pagkamoot na pinalaad kan banal na Espiritu sa muyang puso, magpukaw luwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadayan mong madatong. An sa imong mga grasya magbago sa mo na di kami papagala sa pagpatalubo kan mga banhi ni marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan asin kan bilog na nilang sa pusong na nagalat sa bagong langit asin bagong daga na pagkatapos daogon ang karatanan sa imong kamurawayan magliliwanag sa God paman. An biyaya kan hobeleyo magpukaw liwat sa mong mga peregrino ning paglaom kan paghido kan mga kayamanan ning langit asin siring na biyaya na magpalakop kan bilog na kinaban. An kaugma asin kataninongan kan sa mong para tubos sa imo sa muyang Diyos banal sa God paman ang kamurawayan asinan kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami na kaming nabasog kan langit to na tinapay, nahuli ka ini ang pagtubod pinapakusog, ang paglaom pinapapusog, asinan pagkamot pinapaurog, tanganing makanood kaming magutom sa iya, ang buhay asin tunay na tinapay, asin mabuhay kami sa lambang tataramon na minagikan sa imong uso. Huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Matukaw muna po sa nagkapirang paisi. Magkakaga po ni kaduwang kolekta para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang parokya. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaging Sabado asin Domingo nag-abot po sa 38,361 pesos and 70 centavos. Anaambang niya to sa siring na oras na misa ay ang 4,632 pesos and 60 centavos. Ani kaduang kolekta nag-abot man po sa 9,476 pesos para po ini sa pro seminaryo. Nagbuo na po ang Via Crucis kanakaging Biyernes. Iniimbitaran man po ang gabos na magpartisipar kada Biyernes sa oras na alas 6 pagkahapon. Mauot man pong pasalamatan ang mga nag-donate kanakaging simana. Mga anonymous, 2,300, 1,000, tulong 500, 400 pesos. Edgar and Maylin Limpin, 1,000, Haso Family, 1,000, HG and Ayan, 1,000, Escudero Family, 200, A. Escudero, 200. Salamat po, asin Diyos mabalos. Puon po kan naglaog kita kan sa panahon ng Koresma, kang nakaagi po ang Ash Wednesday, Miyerkules de Ceniza. Pigigibo niya to kada Biyernes, ining pag-istasyon, tigdi sa laog kan sa tuyang simbahan. So, pagkatapos kan misa na 5:30 in the afternoon, kada Biyernes, iniimbitaran ko po kamo gabos na makisumaro sa tigigibo niya tong Via Crucis o Way of the Cross o ining pag-istasyon. Sunod, sa laog kay ining panahon ng Kwaresma, arual daw po, pagkatapos kan kada misa, lalong-lalo na during the regular days, regular schedule kang masista during weekdays, every after the Mass, you can approach any priest na gusto po nindong mag-avail kang sacrament of confession. So pagkatapos kan misa na 6:45 in the morning, 12:15 and 5:30 sa laog kay ning Kwaresma, pwede po kamo magdulok sa padi tanganing magkumpisal. Since sa laog kan Semana Santa, igwaman po kitang mga schedule of confession duman sa Holy Wednesday, during the Lenten Recollection kang parish, so pwede man po kamong magkumpisan. As in Good Friday o Viernes Santo, 8 to 11 in the morning, igwaman kita nin confession. So, sa konteksto kay ning Kwaresma, magbalik kita sa satuyang kagurangnan, magbalik loob kita sa iya, sa paagikan, pag-avail ta kang pakipag-ulian o sakramento ni pagkumpisal. Salamat po sa Indogabos, sa mga naglingkod sa satuyang altar, magpuon sa satuya pong choir, live streamer, sa tuyang mga lectors, commentator,
sa tuyang mga lay ministers, mass collectors, as in siyempre ini sa tuyang mga acolytes, and kasabay na po sa mga sponsors kan sa tuyang misa ngunyan. Salamat po. Matindog na po kita gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idugoan payo asin maghagad kan bendisyon in mahal na Diyos. Kagurangnan, namibibi kami, pahiliga ang labi-labing bendisyon sa imong banwaan, tanganing mapapusog ang paglaom sa panahonin kahurasaan, mapakusog ang kabagsikan sa panahonin sugot, mawarasan in daing sagkod na pagtubos. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. asin bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin mahera ko na nama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Isisay man para sa sarili lamang, dahil sisay man ang nagagalan para sa sarili lamang. Itagapos may panimbagan sa lamang saro. Itagapos tiniripon ng Diyos sa magkamo. Itagapos tiniripon ng Diyos sa pagkamo. Thank you. Good night.